mungkan lam hpe anhte tsawra let, mungkan lam hpe nawku ai rai yang, Satan hpe nawku ai rai yang, Satan kaw na jaw ai lam hpe anhte lu na re. Rai timung, Karai Kasang hpe anhte kamhpa tsawra let, dai mungga hta, dai makam hta Karai Kasang hpe anhte nawku ai rai yang gaw, Karai Kasang kaw na jaw ya ai htani htana asak hte e, chyeju hkum sumhpa hpe anhte ni hkam la lu na re. Yang gaw, mungga hta anhte rau sha n-gun jawm la na matu, nang kam ai hte maren ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga, Chyum laika hpe htim yu ai. Mahte laika daw kaba 4 kaji 10 hta e. Dai rai nna, Yesu gaw, Satan e, pru mat wa u. Dai Madu na a Karai Kasang hpe nang nawku lu na rai nna, shi hpe hkrai daw lu na re ai, nga nna she ka da nga ai, shi hpe ngu wu ai. Yang gaw, ndai mabyin gaw anhte yawng chye ai mabyin re ai, Madu Yesu Hkristu nhtoi 40 ya lusha kam ngut ai hpang e, Satan a agung alau gaw shi kaw du ai. Yang gaw, Satan gaw Yesu Hkristu hpe amyu myu ngu gunglau ai. Yang gaw, ndai gaw hpang jahtum shi kaning bai nga ta ngu shaloi, ngai hpe kalang mi sha nang dingnyawm nawku u. Ndai mungkan kaw nga ai arawng aya ja sutgan yawng mahkra nang hpe jaw na, nga na Yesu hpe tsun ai. Ndai aten hta, Yesu Hkristu gaw Satan hpe hpa tsun ai ta nga shaloi gaw, Satan e, pru mat wa u, gau kau ai re. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta ndai ahkyak ai. Dai ni Satan gaw anhte hpe Karai Kasang a mungga hte nhtan shai hkra, anhte hpe lam amyu myu hku na gunglau na re, shi hpang maga de du wa hkra, shi ngu ai hku na anhte hkan nang wa hkra, Satan gaw anhte hpe amyu myu hku na, lam hkum sumhpa hku na anhte hpe gumlau na re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni kalang mara anhte na asak hkrun lam hta, Satan gaw anhte hpe gunglau nga ai ngu hpe dai ni anhte chye ai, rai timung, manghkang gaw ndai kata gaw anhte pyaw taw ai gaw manghkang re. Nang Satan a agung alau, Satan a ga hpe madat ai rai yang, mungkan lam hpe tsawra ai rai yang, Satan gaw nang hpe e, mungkan ga a lam ni hpe nang hpe jaw na re. Rai timung, Satan n lu jaw ai gaw, htani htana asak hkrung ai lam ngu hpe n lu jaw ai. Teng tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nang Karai Kasang hta manoi ai rai yang, mungga hta tsap ai rai yang, dai mungga kaw rawng ai hkum tsup ai chyeju gaw na a matu re. Dai ni kalang marang, dai ni anhte gaw mu lu ai lam hpe hkrai madung da wa, mungkan lam hpe hkrai madung da wa shaloi, Satan a gunglau ai gaw anhte Hkristan ni law law hkra sum mat ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, Satan gaw nang hpe nang ra ai lam yawng mahkra lu jaw ai. Yesu hpe pyi naw gaw, ngai hpe kalang sha nawku, ndai mungkan kaw nga ai arawng aya ja sutgan yawng mahkra nang hpe jaw na ngu wa re. Teng dai ni anhte gaw ndai hpe grai ra ai. Mungkan a arawng aya ja sutgan, ndai lam ni yawng mahkra hpe anhte grai ra ai. Dai majaw, kalang marang anhte gaw n dum shami rai nna, dai ni ndai mungkan lam ni hpe hkrai sha anhte aten jaw taw mat ai. Mungkan lam hpe aten jaw ai lam law wa magang, Karai Kasang hte aten la ai lam hta sha wa magang re. Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni Satan gaw nang hpe gang jahkrat na sha myit dai. Nang ra ai hpe, nang hpe jaw na, nang na asak hkrun lam hpe gang jahkrat na re. Dai ni anhte Hkristan ni yawng mahkra hte kam, dai ni mungkan na masha yawng mahkra hte gaw, ja sutgan arawng aya ngu ai hpe grai ra ai re. Dai majaw, ndai lam ni hte anhte hpe e Satan gaw gunglau nga ai. Anhte hpe ja gumhpraw jaw ai, arawng aya anhte hpe jaw ai. Karai Kasang mung anhte hpe shaman ya ai zawn, Satan mung anhte hpe jaw lu ai. Rai timung, langai nga ai gaw, Satan kaw na du ai gaw anhte na matu galoi ma myit sim myit sa ai lam n nga, myit dik ai lam n nga ai. Rai timung, Karai Kasang kaw na sa ai chyeju nlang hte gaw, hkum tsup ai chyeju gaw, na a asak hkrun lam hta myit ngwi myit pyaw, myit sim myit sa ai, myit dik ai, num sin ai chyeju hpe jaw ya na re. Dai majaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni nang kam ai hte maren nang lu na re. Nang Satan a ga hpe madat ai kam ai nga jang, ndai lam hpe nang lu na re. Karai Kasang hpe tsawra let mungga hta manoi ai Karai Kasang hta kam ai nga yang, nang kam ai hte maren Karai Kasang kaw na mai kaja ai chyeju hkum tsup ai lam hpe hkam la lu na re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam galoi mung myit yu na gaw, ngai lu ai lam gaw Satan kaw na re i, Karai Kasang kaw na re i? Hpa majaw tsun ai ta ngu shaloi, Satan mung lu jaw ai. Rai timung, Satan kaw na lu ai lam gaw, nang na asak hkrun lam hta galoi ma myit sim myit sa ai lam n nga ai. Satan kaw na lu ai lam mahkra gaw n grin ai re ai majaw gaw, gaw, jahkring na laman de hta yawng mahkra hkoi mat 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 na re. Rai timung, Karai Kasang shaman ya ai lam gaw grin ai, htani htana grin ai Karai Kasang jaw ai lam gaw anhte na matu galoi mung grin ai. Nang kam ai hte maren nang lu na re, nang gara hpe la na. Dai majaw, dai ni na a myit masin karaw lawang kaw na madung da taw nga ai mungkan lam ni hpe madat nga ai Satan a ga ni hpe, dai ni anhte baw rai, gau shapraw kau ga, Satan ni pru mat wa u. Nang dai hpe sha n gau kau tim sang, Karai Kasang kaw na hkum tsup ai chyeju hpe nang gara hku ma n lu na, mai kaja ai chyeju hpe nang gara hku ma n lu na. Dai ni mungkan hta masha law law gaw tinang kam ai hku hkrai asak hkrung taw nga ai. Ndai gaw, dai ni anhte nang ngai n lawm u ga, nang kam ai hte maren lu na re, rai timung, nang lu ai lam gaw, shaman chyeju n byin ai sha dagam dala n rai u ga. Dai majaw, anhte a myit masin karaw lawang kaw nga ai mungkan lam ni yawng mahkra hpe e, gau kau ga. Karai Kasang hpe aten n kam jaw ai lam ni hpe gau kau ga. Anhte a myit marin marit ai lam ni hpe anhte yawng shaden kau ga. Dai ni anhte na myit masin karaw lawang hta Karai Kasang a mai kaja ai ngu ai hkum tsup ai chyeju tsawra myit hpe anhte bang da ga. Nang kam ai hte maren nang lu na, Karai Kasang a mungga hpe nang kam ai rai yang, ndai mungga hta hkawm nga u, dai mungga kaw na shaman ai hte chyeju na a matu re. Rai timung, Satan kaw na lu ai lam gaw n grin ai re ai majaw, jahkring na laman de hta hten mat mai ai. Dai majaw grin ai gaw galoi mung n hten ai. Dai majaw dai ni anhte langai hpra na asak hkrung lam, dai Karai Kasang kaw na shaman ya ai grin ai chyeju hpe langai hpra hkam la lu u ga. Abraham hpe Karai Kasang shaman ya ai chyeju gaw grin ai chyeju re. Dai majaw dai ni du hkra Abraham hpe Karai Kasang jaw ya ai shaman chyeju gaw anhte kaw du hkra, dai ni grin taw nga re. Dai majaw nang ngai na asak hkrung lam hta mung Karai Kasang gaw ndai zawn e grin ai chyeju jaw mayu ai. Dai majaw na asak hkrung lam hpe, dai ni mungkan lam ni hte shum galai kau. Na asak hkrung lam ni hpe mungkan a hpa n re ai lam ni hte aten hkum shama kau. Dai ni anhte na asak hkrung lam hta, anhte hpe galoi mung hkum tsup ai chyeju hte kabu gara shangun ai, myit dim myit, myit ngwi myit pyaw, myit sin myit sa shangun ai, anhte hpe hkye hkrang la ai wa, dai Madu Yesu Hkristu hpe she anhte manoi nna, dai Madu hta n-gun la let, sak hkrung nga ga. Karai Kasang hpe nawku ai lam hta, Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta, gara hku ladat rawng ma rai timung, n yawm mat ga. Nang gaw kaning re ai lam ni ahtu wa rai timung, anhte na asak hkrung lam hta e, Satan hpe shara n jaw ai sha, mungga hpe, Yesu hpe, Karai Kasang hpe shara jaw nna, dai ni anhte na asak hkrung lam hta, dai mungga hta tsap sa wa ga nna, mungga hte n-gun jaw ai hkam la ai ni yawng hkra hte hpe Karai Kasang shaman nga u ga.